Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Advisor and BJP legislator Imkong L Imchen pra center pra India Myanmar border te free movement regime, FMR, hatai dibole decision loa to support kura to RPP pra slam kurishe. Congress leader Rahul Gandhi laga against Assam te security lapse hoa por Congress President Mallikarjun Kharge pra Home Minister Amit Shah ke letter likhishe. Israel Hamas war te Gaza Strip te manu mura laga total 25,490 punjishe. Indian veteran tennis player Rohan Bopanna Australian Open 2024 laga semi-finals te punjibole sobse oldest world number one hoishe. Advisor IPR and Soil and Water Conservation and BJP legislator Imkong L Imchen pra center pra India Myanmar border te free movement regime, FMR, hatabole decision to support kura opor RPP pra slam kurishe aru janaishe ki etu to ekdom treacherous ase koishe. Advisor Imkong laga statement laga response te RPP state kurishe ki Naga manu laga expense te BJP laga central leaders khan ke impress kuribole kura to ekdom galti ase koishe, juntu tai khan condemn kure koi kena janai dishe. RPP state kurishe ki center pra border te fence lagabole decision loa to moi khan Naga manu aru North East laga dusra ethnic groups khan ke alag alag kuri dibo nimite ase koishe. RPP janaishe ki tai khan ekla nohoi kena Naga Students Federation, NSF, Global Naga Forum, GNF, Naga Hoho aru the Naga Indigenous People Forum nishina alag alag Naga civil society organizations khan pra bi move itu oppose kurishe koishe. RPP note kurishe ki MLA Achumbemo Kikon aru Home Minister Y Patton chari kena alag MLAs kun bi issue itu opor voice out kura nai koi kena janaishe. Deputy Chief Minister Y Patton pra FMR issue opor dusra North Eastern states juntu Myanmar logote border share kure tai khan logote kotha kuribo koa decision to welcome kurishe. RPP janaishe ki dusra MLAs khan to issue itu opor chup thaki kena FMR hatai dia to support kuribole mon bonai loishe pare koishe. RPP janaishe ki jodi eneka hoile Naga manu laga future te bishi effect hobo koi kena janai dishe. United Naga Council, UNC, pra Union Home Minister ke FMR hatai dibole move to oppose kuri kena memorandum diate 10ta Naga MLA aru Manipur laga ekta MP pra eku comment nakura opor mon napuncha janaishe. RPP janaishe ki January 20 tarik te Union Home Minister Amit Shah pra Guwahati te official statement te janaishe ki Nagaland laga NDPP BJP coalition pra etia tak issue to opor kun official statement dia nai koishe, juntu nimite RPP pra sob Naga MLAs, Manipur Naga MLAs aru MPs aru major political parties khan ke FMR olai dibo koa to oppose kuribole demand kurishe. Congress President Mallikarjun Kharge pra Union Home Minister Amit Shah ke Congress leader Rahul Gandhi pra lead kura Bharat Jodo Nyay Yatra time security ensure kuribole letter dishe. Kali Assam te Bharat Jodo Nyay Yatra time Congress leader Rahul Gandhi ke state government pra main route lobole nadi kena Congress workers aru police majote Guwahati, Assam te jhamela ola opor kotha kuri kena Amit Shah janaishe ki Assam police pra BJP workers khan ke Rahul Gandhi laga convoy osor jabole allow kurishe koishe. Kali incident itu loi kena Assam Chief Minister Himanta Sarma bi Congress leader Rahul Gandhi laga against tai crowd khan ke provoke kura nimite jhamela olaishe koi kena police case file kurishe. Nagaland Pradesh Congress Committee pra kali Lok Sabha Member of Parliament Tokheho Yepthomi pra Article 371A to hatai dibole koa statement opor shock express kura to Member of Parliament Tokheho Yepthomi pra Congress ke May 26 tarik 2023 te NSCN-IM pra Article 371A opor similar statement koa time kile chup thakishe koi kena question kurishe. Rejoinder te Tokheho pra NSCN-IM pra May 26 tarik 2023 te Article 371A to eku political significance nadhure koa laga example cite kurishe. Member of Parliament Tokheho bi October 10 tarik 2023 te NSCN-IM pra Article 371A to Naga political solution nimite rasta bon kura factor ekta ase koishe, hoile bi asurit ase koishe ki Congress party pra eku question kura nai koi kena janai dishe. Special Task Force, STF Chief Partha Sarathi Mahanta pra lead kuri kena drugs laga against war te aji truck juntu te marijuana drugs thakishe itu Beharbari, Guwahati te seize kurishe. Sources hisab te Special Task Force team pra truck ekta rukhaishe, kote kacha rubber laga niche te marijuana lukai kena thakishe koishe. Team pra gari to bhal pra check kura pichete gari te 4000 kilogram marijuana worth rupees 10 crore paise koise. Special Task Force team pra duijon Raju Sharma, 46 sal, Bihpuria under Lakhimpur district te thaka, aru Biswajit Das, 29 sal, Lakhimpur under Cachar district te thaka duijon ke arrest kurise. Taijon ke custody te loi kena ki ki legal actions lobole ase, etu khan sai ase koi kena source pra janaise. International news te Israel aru Hamas majote war to narukhi kena ja time Gaza Strip te manu mura laga total 25,490 punchise koi kena Palestinian Health Ministry pra janaise. Ministry bi janaise ki last 24 hours te 195 Palestinians manu murise aru 354 jun jokhom hoise koi kena Xinhua News Agency pra report kurise. Sports news te star Indian veteran tennis player Rohan Bopanna aji Australian Open 2024 laga semi finals te punchibole sobse oldest world number one hua laga history banaise. Bopanna Australian Open 2024 laga men's double quarter final te Matthew Ebden logote mili kena punchise. Taijon pra Argentinian duo Maximo Gonzalez aru Andres Molteni ke 6-4, 7-6 pra harai dise.